Klimatologi dan Geofisika atau BMKG dan Wikipedia menunjukkan bahwa kelembapan udara di berbagai wilayah di Indonesia sering mencapai angka 70% hingga 90%. Kondisi ini dapat mempengaruhi kualitas bangunan dan perabotan rumah tangga. Menurut Kementerian PUPR, banyak rumah di Indonesia mengalami masalah dinding berjamur karena kelembapan yang tinggi. Solusinya, gunakan cat dengan teknologi anti jamur yang tersedia lengkap di Mitra 10 Ahmad Yani, Surabaya. Tersedia berbagai macam pilihan dari brand Davis, Kansai, Propan, Avian, Jotun, Danape, Dulux, Nippon, Toa, Mowilek, dan masih banyak pilihan lainnya dengan harga mulai 200 ribuan aja. Buruan, tag teman kamu yang lagi butuh cat anti jamur. Mitra 10 Supermarket Bahan Bangunan.